Año va a ser Ohangu. Hola a todos. Bueno, vamos a hacer un pollo en salsa verde que se llama Sonsé Kesrin Sosé. Mulo de pollo, ¿vale? Va a llevar, los ingredientes son los siguientes. El mulo de pollo, que ya sé, el pollo se dice ton, ¿vale? La salsa verde es Sosé Kesrin Sosé. Suguen, oliveo. Y pechá, que es cerveza, lo digo de nuevo. Muslo de pollo, cerveza, aceite de oliva, sal, salsa verde. Se queréis, son seis chiquiches, ¿vale? Vamos a empezar por lo siguiente. Tenemos que freír el pollo, ¿eh? El pollo está en aceite de oliva, en oliveo, ¿vale? Vamos a preparar la sartén. Bueno, pues vamos a freír. Echamos la carne. El muslo de pollo lo he deshuesado, le he quitado todos los huesos. Con aceite de oliva, ¿eh? Oliveo. Querí Sonsekiche Tua, dos pastillas de salsa verde que las teníamos en el congelador, ¿lo veis? ¿Veis? Estamos derritiendo la salsa verde para que coja el pollo su saborcito. Huele muy bien, ¿eh? Solamente un muslito de pollo va aquí, ¿eh? Deshuesado, eso sí, pero un mulito de pollo. Bueno, pues ahora vamos a echarle un vaso de cerveza. Pechugán cha, cerveza, un vaso. Las sugue, vamos a echarle también la sal. Así. Y ahora tapamos para que se haga poco a poco, ¿vale? Poco a poco. Mira cómo hierve ahí, poco a poco. Se coge todos los sabores. A mi amigo Kim le va a encantar. Aquí, wow, le va a encantar este pollito. Huele de maravilla. Wow, qué rico. Aquí en Go. Me va a encantar, wow. Bueno, pues ya está terminado. Vamos a emplatarlo. Terminado el plato. Pollo en salsa verde. Kerin sosé quiche. En coreano. Kerin
Sosset Quiché, salsa verde, rico y muy fácil de hacer, ya lo habéis visto lo fácil que es. Y así queda la presentación con un poquito de cardo. Ya sabéis que lleva un poquito de cerveza Pechuancha, cerveza. ¿Vale? Pues seguimos en las redes. Espero que a mi amigo Kim, ahora cuando se lo presente, a ver si le dice si le gusta o no le gusta. ¿Vale? Chao, chao. Otra presentación. En este plato también os lo voy a presentar en dos distintos para que veáis cómo queda. Más bonito en negro. Chao, chao.